Testing, one, two. Dawˇ ca. Kaˇ ceh. Ok, yaꞈ nyi le, daꞈ kehˬ shiˍ bon shehˉ nyi ha, a nyi hehnˇ k'awꞈ g'a miˬ shaˍ pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pehˬ g'aˇ chiˇ mvuh yaˇ-oˬ leh, awˬ lawn k'o yaꞈ nyi hehnˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ shiˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve bon yehˬ cawˇ leh loꞈ la leh, G'uiˬsha ve yawˇ ve tawˇ hkawˇ ha leh ngaˬ hui tuˬ awˬ yanˇ pehˬ sheˍ, G'uiˬsha yawˇ oˇ kaꞈ a nyi hehnˇ haꞈ pehˬ sheˍ chi ve haꞈ hk'aˬ htaˇ le, yawˇ ve bon yehˬ cawˇ leh loꞈ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ha leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ taˍ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo G'uiˬsha yawˇ a nyi hehnˇ haꞈ pehˬ laˬ sheˍ hk'a shuˍ, yawˇ ve kanˉ te tuˬ leh, yawˇ ve a loˍ cawˇ sheˍ, yawˇ a nyi hehnˇ haꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh a nyi hehnˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo meh laˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le chehˇ sha chehˇ laˬ. Good morning leh. Good morning. Ok, yaꞈ nyi le, a ciˉ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ lehˬ, saˍ laꞈ caˬ k'aw yawˇ g'aw ka laˬ sheˍ ve haꞈ, Liꞈ hpu ve haꞈ dawˇ ngaw tuˬ yaˇ leh, hk'e te Liꞈ hpu chi ve haꞈ maˇ dawˇ ngaw sheˍ g'uˇ suhˍ, Liꞈ hpu chi ve g'awˬ Luˉkaꞈ yawˇ bon laˬ sheˍ Liꞈ hpu teˇ tawn hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ chi ve g'awˬ ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ sheˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ leh, hk'e te ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve liꞈ dawˬ ve hpehꞈ sheˍ yaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ liꞈ dawˬ k'oˆ ve hpehꞈ sheˍ yaˇ leh, chi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ chi ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn haꞈ k'oˆ te awˬ g'aˇ yuˬ taˍ gaˇ le k'oˆ ve, awˬ chawˇ lehˬ, awˬ chawˇ k'oˆ sheˍ teˇ maˬ ve haꞈ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ chawˇ k'oˆ sheˍ lehˬ, Liꞈ hpu chi awˬ hk'oˆ lo, Kaˇlaˇ ve awˬ hk'aw lo ngawˬ teˇ yanˇ htaˇ awˬ chawˇ k'oˆ sheˍ ve haꞈ teˇ geh dawˇ ngaw kaˇ sheˍ yaˇ leh, awˬ chawˇ k'oˆ sheˍ haꞈ k'oˆ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngawˬ chi teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ a nyi hehnˇ haꞈ k'oˆ te k'oˆ maˍ gaˇ sheˍ le k'oˆ leh, yawˇ g'awˬ co ha hpawˇ ve leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo k'oˆ hk'e te fiˍ daꞈ pehˇ daꞈ g'a tuˬ, oˇ ve nyi tawn haꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te Liꞈ hpu chi ve haꞈ Luˉkaꞈ yawˇ lehˬ, yawˇ g'awˬ ve a htoꞈ le, saˍ laꞈ gu hpehꞈ leh naˉ tsuhˇ g'uˬ sheˍ le, chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, yawˇ ve baˬ baˬ shaˍ yawˇ history nawˬ teˇ yanˇ htaˇ ve lehˬ, hk'e te ve yawˇ Baˍnaˍbaˆ geh leh Pawˇluꞈ geh yawˇ chehˇ htaˇ Liꞈ hpu chi hk'e ve haꞈ, nyi hehnˇ awˬ chawˇ te leh yawˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ laˬ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ yawˇ bon laˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve a ciˉ awˬ chawˇ chi ve g'aw laˬ sheˍ chi ve haꞈ caˉ daꞈ sheˍ Liꞈ hpu teˇ tawn awˬ hk'aw lo lehˬ, Maˍkuˆ le nyiˇ haꞈ oˇ ve haꞈ teˇ geh g'aw nawˬ le leh, yawˇ ve Maˍkuˆ le ka naˉ 12, ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo teˇ geh g'aw le leh, hkawehˇ k'oˆ laˇ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ 12, ka naˉ 21 te g'uˇ suhˍ, awˬ htaˇ awˬ maˇ lehˬ, Yeˍsuˆ lehˬ hki sheh laꞈ sheh suh ve chaw hui htaꞈ gu na-e piˇ ve, teˇ g'uˇ suhˍ, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ maˇ maw maw, Yeˍsuˆ Hkaˍpeˍneˍumˍ venˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ-e leh, yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ shu g'a kaˇ ve yoˬ. Chaw hpawnˬ laˬ maˇ jaˇ ve pa taw, yehˬ hk'aw chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh, yehˬ miˉ awˬ paˇ lo kaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ chehˇ htaˇ, hki sheh laꞈ sheh suh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ chaw awˬ g'aˇ taˆ ve laˇ leh yawˇ geh la ve yoˬ. Lehˬ, chi ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ oˇ ve htaꞈ a nyi heˆ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ dawˇ law sheˍ jaˇ leh, Kaˉlaˇ ve hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ mawˬ ve ca htaˇ lehˬ, awˬ chawˇ oˇ ve friends k'oˆ ve lehˬ, awˬ chawˇ chi ve liꞈ mehˉ awˬ hk'aw lo cawˬ yaˇ ngaˬ shu yawˇ hk'aˇ ve lehˬ, liꞈ mehˉ ve teˇ mehˉ peuˬ teˇ mehˉ ve htaꞈ Kaˉlaˇ ve hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ htaˇ, awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ F, awˬ lawn teˇ maˬ F cawˬ yaˇ leh yawˇ ve awˬ chawˇ ve lehˬ, chi ve htaꞈ awˬ hk'aw lo mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, F chi ve htaꞈ mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, Kaˉlaˇ ve hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ ve lehˬ, faith and S k'oˆ ve lehˬ, faith and S, S k'oˆ ve lehˬ, yonˍ shiˍ awˬ hk'aw lo a nyi heˆ awˬ ceuˬ maˬ yawˇ teꞈ tawˇ a shiˍ chi ve g'a cawˬ ve yaˇ-oˬ ce lehˬ, awˬ lawn teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ lehˬ, S awˬ hk'aw lo lehˬ, yonˍ shiˍ awˬ hk'aw lo teꞈ tawˇ a shiˍ g'a cawˬ ve yaˇ-oˬ k'oˆ lehˬ, chi a k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, Heˍbrehˇ liꞈ 11 maˬ lehˬ 6 maˬ awˬ hk'aw lo, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ daꞈ sheˍ iˉ maˇ awˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo, story awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ hk'a shuˍ lehˬ, awˬ chawˇ daꞈ sheˍ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ hpaˇ awˬ yaꞈ chi liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ laˇ hk'a shuˍ, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo a nyi k'oˆ ve, a nyi k'oˆ ve lehˬ, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo paralyze te leh, Kaˉlaˇ ve k'oˆ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ g'uˇ caˉ maˇ te pa taw leh, yawˇ awˬ to yiˇ maˇ gaˬ hpehꞈ, kiˇ maˇ gaˬ te leh, suh ve yaˇ leh, hk'e te pa taw yawˇ awˬ to lo a, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo a maˇ gaˬ pa taw yawˇ zuhꞈ chehˇ yaˇ leh, yawˇ hpu teˇ maˇ awˬ hk'aw lo, hk'e te teˇ nyi htaˇ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Kaˍpeˍneˍ venˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ te leh, bon hkawˇ maˍ chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw ve awˬ g'aˇ ve, yawˇ ve awˬ chawˇ ve taˉ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ sheˍ yaˇ-oˬ ce leh, k'ai sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hkawˇ hk'e te hpehꞈ sheˍ a ve naˬ teˇ hpaˍ, iˉ heˆ dawˇ laˬ sheˍ cawˬ sheˍ yaˇ mvuhˇ leh, a nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'a shuˍ, yawˇ dawˇ laˬ sheˍ teˇ maˬ g'awˬ yonˍ leh ve lehˬ, yonˍ sheˍ hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'ai ve iˉ heˆ yawˇ ve awˬ chawˇ chi ve htaꞈ na e laˬ tuˬ awˬ pon leh, bon na e tuˬ awˬ pon hpehˇ g'a tuˬ yaˇ leh, hk'e dawˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, a ciˉ awˬ chawˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ g'awˬ laˬ sheˍ Luˉkaꞈ liꞈ 5 maˬ 13 awˬ hk'aw lo hkawˇ hk'e k'oˆ laˬ sheˍ ve, oˇ ve htaꞈ ngawˬ ve lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ 5 maˬ 13 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ hui yonˍ ve nyi ma htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Lehˬ, 13 awˬ hk'aw lo le hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ, iˉ heˆ yonˍ sheˍ cawˬ sheˍ pa taw, iˉ heˆ cuˇ caˇ sheˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ leh, yawˇ ve bon maˍ chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ sheˍ yaˇ. Hk'e te k'ai yaˇ k'o, kaꞈ awˬ hk'aw lo le a, awˬ ceˇ laiˬ ceˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ sheˍ yaˇ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, miˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo chaw maˇ jaˇ sheˍ pa taw leh, chaw laiˉ moˍ hk'e laˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na ngaˬ chehˇ yaˇ ceˇ, teˇ pehˍ awˬ Hpaˍriˍsehˇ chaw, teˇ pehˍ awˬ liꞈ bvuhꞈ paˍ chaw, chaw teˇ hpaˍ liˇ la leh teˇ geh na chehˇ yaˇ leh, chi pa taw, uiˍ ve awˬ chawˇ uiˍ ve hpaˇ liˇ a leh, nyi hehnˇ teˇ hpaˍ liˇ a yawˇ haꞈ kaꞈ sheˍ pa taw, yawˇ chehˇ haꞈ sheˍ na g'awˇ sheˍ pa taw leh, yawˇ ve g'a shiˍ yaˇ leh, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ teˇ kaˇ lo ha leh bon hkawˇ maˍ chehˇ sheˍ sheˍ ve htaꞈ, nyi hehnˇ yaˇ k'awꞈ k'oˍ k'ai tuˬ sheˍ yaˇ. Hk'e te ve, ka sheˍ yaˇ k'awꞈ le ga shiˍ teˇ yanˇ htaˇ leh, ngawˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, chaw maˇ jaˇ sheˍ g'a mawˬ yaˇ ceˇ, miˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo chaw laˇ maˇ jaˇ sheˍ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ lehˬ, yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ k'awꞈ jiˬ lo chehˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ ve chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te hehnˇ ga shiˍ teˇ yanˇ htaˇ leh a, awˬ hk'aw lo geh maˇ gaˇ sheˍ yaˇ mehˍ leh, yeˇ chi teˇ g'aˇ htaˇ awˬ hk'aw lo geh maˇ gaˇ sheˍ yaˇ. Awˬ lawn k'oˆ ve chaw maˇ naˍ jaˇ sheˍ pa taw, awˬ jaˇ ve le chaw suh pehˍ leh, yehˬ hk'aw lo suh pehˍ leh, awˬ jaˇ ve le suh pehˍ leh awˬ hk'aw lo geh maˇ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ ce. Chi hk'e te yaˇ htaˇ lehˬ, i hehnˇ kawˆ hk'e te yaˇ g'a kawˆ te ve leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaˇ ve k'o mawˬ ve te yaˇ htaˇ, F te ve awˬ cawˬ ve lehˬ, awˬ chawˇ ve awˬ ve chi ve ha, we feel obstacle ve ha, naˍ sheˍ awˬ ceuˬ hk'a piˇ ve ha yawˇ hehnˇ tawˍ taˍ suhˉ taˍ sheˍ awˬ hk'aw lo le a g'a hkanˍ le a, oˇ ve ha maˇ dawˇ mehˍ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo cuˇ caˇ leh k'ai sheˍ yaˇ leh, awˬ chawˇ ve taˉ ve leh, hkawˇ te ma tuꞈ hkanˍ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ sheˍ le a, oˇ hk'e te geh maˇ gaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo le a, i hehnˇ cuˇ caˇ sheˍ yaˇ leh, i hehnˇ kawˆ hk'e te le, geh maˇ gaˇ sheˍ pa taw, yehˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ htaˇ lo leh awˬ htaˇ lo awˬ htaˇ lo maˇ ve, maˇ ve awˬ hk'aw haˉ hk'aˬ leh geh tuˬ dawˇ lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ ce. Oˇ ve ha dawˇ lawˬ leh, i hehnˇ taˉ leh yehˬ ve awˬ htaˇ lo a zuhˉ behˬ laˬ sheˍ laˇ, oˇ ve laˇ hk'oˆ k'oˆ leh, oˇ ve yuˬ hk'aˬ leh, awˬ hk'aw te leh, hk'aw viˉ leh, chaw naˆ chehˇ ve, yuˬ ve leh naˉ, awˬ hk'aw hk'aw lo kiˬ piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ tehꞈ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ ce. Chi ve ha k'oˆ yaˇ lehˬ, awˬ chawˇ k'oˆ ce yaˇ htaˇ lehˬ, a nyi hehnˇ mawˬ sheˍ yaˇ htaˇ, i hehnˇ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ awˬ ceh ma hpehꞈ sheˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te g'a nyi hehnˇ k'oˆ yaˇ awˬ hk'aw lo le a, awˬ chawˇ k'oˆ ve te yaˇ htaˇ ve lehˬ, dawˇ mawˬ sheˍ yaˇ htaˇ, chi hk'e ve ha g'a cawˇ cawˇ ve sheˍ yaˇ-oˬ leh, a htoꞈ te leh k'oˆ ve, a nyi hehnˇ tuꞈ hkanˍ chehˇ sheˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ sheˍ maˇ k'oˆ leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ chehˇ sheˍ maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve, a nyi hehnˇ geh la leh a nyi hehnˇ ha shaˍ tawˆ ka te sheˍ ve ha k'oˆ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve a nyi hehnˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo chehˇ sheˍ chaw hpehꞈ chehˇ sheˍ chaw teˇ yanˇ ve lehˬ, a nyi hehnˇ a viˉ a naˍ teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ, naˍ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a nyi hehnˇ g'a piˇ chehˇ sheˍ yaˇ, g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, a k'oˆ la yaˇ awˬ hk'aw lo a nyi hehnˇ a viˉ a naˍ naˍ chehˇ ve k'oˆ ve hpu ca law sheˍ yaˇ htaˇ g'a piˇ chehˇ yaˇ-oˬ. Chi hk'e ve ha lehˬ hpehꞈ chehˇ yaˇ leh, a nyi hehnˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'e te ve chi ve awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ awˬ awˬ chawˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, co ha hpawˇ lo ve, ve ha dawˇ mawˬ piˇ gaˇ sheˍ yaˇ leh yawˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, co ha hpawˇ lo co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ teꞈ sheˍ chi teˇ maˇ ha, nyi hehnˇ ha g'a tcuhˍ ve gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ lawn k'oˆ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo chehˇ a na k'oˆ ve chi ve lawˬ, a nyi hehnˇ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ leh hpehꞈ chehˇ sheˍ yaˇ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ ce leh, chehˇ a na k'oˆ ve chi ve lawˬ, hk'aˬ htaˇ liˇ a nyi hehnˇ chaw yaˇ hpehꞈ pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve a nyi hehnˇ liˇ chehˇ a na k'oˆ ve chi ve liˇ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, awˬ lawn k'oˆ ve, chaw laˬ g'aˇ awˬ hk'aw leh a nyi hehnˇ dawˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, na bawˇ leh chi hk'e te hpehꞈ sheˍ law k'oˆ lo gaˇ ve leh, for example te to yaꞈ te leh, chaw na bawˇ sheˍ chi hk'e te cawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, ngawˬ cha tiˉ cawˬ yaˇ leh, awˬ lawn k'oˆ ve, yawˇ na sheˍ pa taw leh, teˇ pehˍ pehˍ dawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo leh, venˇbaˆ liˇ cawˬ sheˍ pa taw leh chi hk'e te na sheˍ leh dawˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ chi hk'e maˇ dawˇ mehˍ leh, yawˇ shiˍ chehˇ yaˇ-oˬ, chi ve awˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo liˇ hkawˇ hkeh pehˇ chehˇ sheˍ liˇ hehnˇ maˇ la sheˍ htaˇ g'uˇ suhˍ lo a, hk'e te ve yawˇ a nyi hehnˇ ha k'oˆ hk'e te k'oˆ maˍ gaˇ ve k'oˆ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ keh, co ha hpawˇ lo ve teˇ maˇ ha yawˇ interest te yaˇ kaˇ laˇ k'oˆ ve, oˇ ve ha yawˇ taꞈ yawˇ yaꞈ sheˍ, oˇ ve ha yawˇ heˍ gaˇ sheˍ yaˇ, oˇ ve a k'oˆ chehˇ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ lehˬ, oˇ ve teˇ maˇ ha a nyi hehnˇ ha awˬ hk'aw lo cawˬ ve gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve chehˇ haˍ na g'awˇ sheˍ liˇ, a nyi hehnˇ chaw yaˇ dawˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo le cawˬ le hpehꞈ chehˇ ve leh shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, oˇ hk'e le, oˇ sheˍ le cawˬ sheˍ yaˇ leh, laiˉ teˇ g'aˇ kaꞈ k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve nawˬ G'uiˬsha k'oˆ laˇ sheˍ tawˇ hkawˇ haꞈ taˇ te g'oˇ leh k'oˆ laˇ sheˍ leh, maˇ na leh teꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ sheˍ le cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, oˇ hk'e te cawˬ sheˍ yaˇ. A htoꞈ te leh k'oˆ ve, a nehˉ shiˍ chehˇ yaˇ la neˉ mawˬ chehˇ, teˇ pehˍ pehˍ oˇ ve jawˇ dawˇ la, mehˉ a shuˍ shawˉ la leh, shiˍ chehˇ yaˇ la hpu yawˇ hk'aˇ ve, jawˇ dawˇ la, a shu tsuhˇ la ve hk'e te teˇ hpaˍ ve, shu taˇ te g'oˇ leh k'oˆ maˍ le awˬ g'aˇ piˇ le teˇ pehˍ, teˇ chaw maˇ heˆ ve leh chi ve a, ngaˬ ve a shaꞈ ngaˬ ve shuˍ tuˬ a nyi ve meh ve, ca k'oˆ ve cawˬ yaˇ. Hk'e te oˇ hk'e teˇ hpaˍ te chehˇ yaˇ k'oˆ maˍ ve leh awˬ g'aˇ piˇ leh, i hehˉ maˇ na leh, kawˆ te kawˆ te kawˆ te leh, awˬ miˇ leh gaˇ ve, i hehˉ oˇ ve haꞈ hkanˍ sheˍ yaˇ leh, oˇ ve haꞈ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Hk'e te oˇ hk'e te ngaˬ ve k'oˆ te k'oˆ maˍ gaˇ ve, ngaˬ pa le yawˇ chehˇ htaˇ ve leh, yawˇ ve tzuhˬ dawˬ ve leh, tzuhˬ dawˬ ve teˇ ceuˬ haꞈ ngaˬ g'a mawˬ yaˇ. Laiˬ pawˆ laiˬ yaˇ awˬ hk'aw lo naˆ mawˬ mawˬ cuˇ lo ka leh, k'oˆ ve le a, yawˇ shiˍ chehˇ yaˇ leh, naˆ mawˬ k'oˆ taˇ dawˬ dawˬ nawˬ ve awˬ shehˍ maˇ daꞈ hpehꞈ la. Hk'e k'oˆ ve yaˇ leh, ngaˬ le yawˇ geh naˆ mawˬ shiˍ kaꞈ ve pa taw leh hk'e te k'oˆ ve yaˇ. Hk'e te hk'e k'oˆ maˍ ve le, yawˇ ve awˬ shaˍ hpawˇ lo awˬ g'aˇ nuˇ yaˇ leh chaw yaˇ hpehꞈ pa taw, nawˬ ve, yawˇ ve kanˉ yawˇ ve teˇ geh yaˇ taˇ laˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve, awˬ shaˍ awˬ g'aˇ nuˇ pa taw, hk'e te k'oˆ leh, g'uˇ suhˍ lo teˇ kaꞈ k'o awˬ g'aˇ nuˇ yaˇ. Hk'e te maˇ mawˬ shiˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hkehˉ shu te leh, ngaˬ le dawˇ haˍ jaˇ ve, maˇ shiˍ hkawehˇ te, hkawehˇ te naˍ ve, naˆ mawˬ yawˇ ca k'oˆ ve htaˇ, ve ngaˬ le hkehˉ shu te le maˇ kaˇ leh, cawˬ kaˇ laˇ mawˬ kaꞈ htehˇ kaˇ ve. Hk'e te naˆ mawˬ cuˇ lo ka leh, naˆ ve, vaꞈ shehˉ leh ve, Hkriꞈ yaˇ htaˇ ka leh, naˆ mawˬ zuhˬ leh, ngaˬ pa k'awꞈ mawˬ sheˍ yawˇ hkehˉ shu te ve leh k'oˆ ve, hk'e te oˇ ve hk'a pawˍ shaˍ le, yawˇ tawˇ pehˇ maˍ te g'a ve htaˇ ngaˬ le hk'e ca maˇ shiˍ leh kaˇ laˇ hk'oˆ. Hk'e te yawˇ k'oˆ ve, teˇ maˇ baˬ ve yaˇ leh ngaˬ pa hk'aw pa ve taw, hk'e taw mehˉ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ lawn htaˇ ve yawˇ k'oˆ ve hpu ca te caˇ yaˇ leh, ca te caˇ le, shu maˇ caˍ piˇ mehˍ. A htoꞈ te ve yawˇ tzuhˬ dawˬ leh, hk'e te hpehꞈ leh k'oˆ ve yaˇ. Hk'e te hk'aˇ nawˬ gaˇ leh ve yawˇ chehˇ haꞈ leh hkehˉ shu te ve k'oˆ leh ve, shu caˍ piˇ yaˇ leh yawˇ leh, oˇ hk'e te hpehꞈ yaˇ chaw yaˇ g'awˬ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve, a nyi hehˉ awˬ hk'aw lo dawˇ sheˍ le, oˇ ve, k'awˇ kaˬ laˇ Iˉsaˍreˍlaˆ a nyi hehˉ k'awˇ kaˇ hpehꞈ chehˇ yaˇ leh, chehˇ haꞈ ngaˬ k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve venˇbaˆ cawˇ leh te leh, chehˇ haꞈ shu ve oˇ hk'e le k'oˆ maˇ hpehꞈ leh shu a leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve oˇ hk'e te k'oˆ chehˇ ve, a nyi hehˉ shiˍ chehˇ yaˇ leh, a shu le venˇbaˆ awˬ hk'aw chehˇ yaˇ. A htoꞈ te k'oˆ ve, kaˇ lo a, Aˍdanˍ Eˇvaˇ te lo a leh, venˇbaˆ te leh, pawˆ la k'oˆ ve, a nyi hehˉ awˬ ma leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ chaw teˇ hpaˍ leh hpehˇ yaˇ ve leh, a meh chaw a nyi hehˉ hk'a chehˇ ve teˇ hpaˍ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh hpehˇ yaˇ. Chi ve awˬ k'oˆ hk'e k'oˆ gaˇ ve k'oˆ ve, a nyi hehˉ miˬguiˬ hk'oˆ a chehˇ htaˇ leh, na k'o dawˇ haˍ sheˍ yaw teˇ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ le k'oˆ maˍ leh, a shu le teˇ pawˆ teˇ pawˆ ve na leh, na piˇ htaˇ g'a suh tuˬ g'a suh ve yaˇ leh, hk'e le teˇ pawˆ teˇ yanˇ, G'uiˬsha a nyi hehˉ k'oˆ maˍ chehˇ ve yaˇ k'o, a nyi hehˉ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ taˇ ve hk'a leh teˇ g'aw hk'aˇ ve, a nyi hehˉ le, co zuh haꞈ zuh maˇ chehˇ yaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve hpehꞈ chehˇ yaˇ. Venˇbaˆ awˬ cawˬ yaˇ, a shu le nawˬ shu a jaˇ chi teˇ maˇ nawˬ ve shu na chehˇ le nyi hk'e hpehꞈ chehˇ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo le hk'e k'oˆ laˇ yaˇ, shu haꞈ nawˬ ca k'oˆ maˇ ce leh, mvuhˇ naw taw a htoꞈ te lo ve, Ngaˬ shu le venˇbaˆ maˇ cawˬ leh chaw k'oˆ maˇ leh, teˇ g'aˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ maˇ cawˬ leh, k'oˆ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve yoˬ. Nawˬ a to nawˬ a taˍ iˍ leh k'oˆ chehˇ ve leh, a nyi heˆ, venˇbaˆ maˇ cawˬ leh k'oˆ chehˇ ve, venˇbaˆ cawˬ leh k'oˆ chehˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo le g'a mawˬ sheˍ yaˇ oˬ leh, hk'e te ve, shehˍ leh teˇ ma awˬ hk'aw lo Kaˇlaˇ ve awˬ hk'aw lo intercede k'oˆ ve leh for other, chi ve ha k'awꞈ dawˇ gaˇ yaˇ leh, chi ve awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ka naˉ 15 ma leh ka naˉ 16 ma awˬ hk'aw lo teˇ geh mawˬ a ve, hk'e te leh nawˬ hui na e la tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ k'aoˍ maˍ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ pon bon lawˬ-oꞈ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hui bon lawˬ ve lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi ve Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo le hkeh k'oˆ laˇ ve yaˇ, yeˇ hkanˍ leh bon lawˬ sheˍ awˬ lawn ha k'oˆ chehˇ ve yaˇ. A ciˉ ve awˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo le, yeˇ hkanˍ leh nyi heˆ, hkawˇ taw ma laiˉ cuˇ ve ha nyi heˆ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ leh a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ daꞈ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ pa taw, nyi heˆ shiˍ k'ai ve heˆ yaˇ leh yawˇ awˬ hk'aw lo shiˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ htaꞈ ca mawˬ ve heˆ yaˇ ngaˬ ve tuˬ, bon lawˬ e chi ve le, a yiˇ jaˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ sheˍ yaˇ htaˇ, bon lawˬ e chi ve g'awˬ G'uiˬsha hk'e leh a nyi awˬ hk'aw lo tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve leh, bon lawˬ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve a nyi heˆ chehˇ haˍ ve le, na la tuˬ yaˇ oˇ leh, awˬ ceh ceh ma yuˬ sheˍ awˬ hk'aw lo le, g'a yaˇ oˇ ceh leh, tcuh yaˇ Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo shiˍ hkeh k'oˆ laˇ sheˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ oˇ leh, chaw teˇ g'aˇ na shiˍ yaˇ htaˇ lehˬ, awˬ hoꞈ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve leh, chaw ve hpaˇ htaꞈ bon lawˬ ve tuˬ lawˬ sheˍ yaˇ oˇ ceh, awˬ lawn k'oˆ ve a nyi heˆ, bon lawˬ leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hpehˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ kuˬ na ve tuˬ yaˇ oˇ leh k'oˆ laˇ sheˍ, g'a mawˬ sheˍ yaˇ oˇ leh, hk'e te ve awˬ leh teˇ maˬ i ha leh, encouraging the broken. Awˬ g'aˇ piˇ ve ceh lehˬ, awˬ g'aˇ piˇ ve ceh, shu hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ loˍ sheˍ yaˇ oˇ ceh leh, a nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve ceh yaˇ htaˇ, hk'e te ve chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu teˇ ma awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ, 1 Teˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ 15 ma, ka naˉ nehˬ 11 a hk'e k'oˆ laˇ yaˇ leh, hk'e te leh chi beuꞈ nawˬ hui teꞈ chehˇ ve hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ iˍ la yiˍ la tuˬ te daꞈ-oꞈ. Chi ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ Teˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ chehˇ yaˇ leh, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ leh, a ciˉ ve awˬ g'aˇ tehꞈ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ liˇ piˇ tuˬ loˍ sheˍ ceh leh, awˬ lawn ve awˬ g'aˇ piˇ tuˬ loˍ sheˍ ceh, i heˆ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ pa taw leh, a nyi heˆ yiˍ leh, yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ loˍ sheˍ ceh leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e te Heˍbrehˇ liꞈ 10, 15 leh 15 ma awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ laˇ sheˍ leh, chi hk'oˆ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh, Daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ, shu htaꞈ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ veuˬ. Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo le, chi k'oˆ laˇ yaˇ leh, chi hk'a shuˍ shuˍ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ iˍ laˇ mvuh laˇ tuˬ te k'oˆ leh k'oˆ laˇ sheˍ, g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ leh iˍ laˇ mvuh laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e te k'oˆ leh k'oˆ laˇ sheˍ, g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Near to those in need. Kaˇlaˇ ve k'o k'oˆ laˇ yaˇ, lonˉ chehˇ sheˍ chaw geh g'a piˇ tuˬ loˍ sheˍ yaˇ-oˬ ce leh, shu dawˇ maˇ tawˇ gaˇ maˇ chi ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, lonˉ chehˇ sheˍ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ sheˍ, riˍ tuˬ kaˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ ha lehˬ, a nyi heˆ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ g'a piˇ tuˬ loˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo le k'awꞈ k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, haꞈ pehnˇ sheˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, shu ca lawˬ shu maˇ k'oˆ lehˬ, chi ngaˬ k'oˆ tehꞈ, a nyi heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve cawˬ yaˇ lehˬ, Kaˇlaˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve lehˬ, compassion for others k'oˆ ve lehˬ, shu lonˉ chehˇ ve hk'aw lo ha k'a haꞈ pehnˇ sheˍ, chi ve ha a nyi heˆ cawˬ ve cawˬ yaˇ-oˬ. Chi hk'e k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, Liꞈ hpu Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 7 k'awꞈ leh ka naˉ nehˬ 36 ma awˬ hk'aw lo teˇ geh nawˬ a leh, ka naˉ 7 k'awꞈ leh ka naˉ 36 ma awˬ hk'aw lo, chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ ha k'aˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ yawˬ hawˉ paˍ maˇ cawˬ ve yawˬ hk'e nyi ma suhˍ shaꞈ jaˇ leh, awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 7 k'awꞈ leh ka naˉ 36 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ yaˇ awˬ leh chi, teˇ nyi htaˇ yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ geh teˇ kaˬ lo k'ai cawˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ ha leh bon hkawˇ te leh, chaw awˬ moˍ haˆ g'a mawˬ daꞈ sheˍ yaˇ. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ le ha k'aˉ sheˍ yaˇ leh, ha k'aˉ leh mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ a leh hk'e k'oˆ ve sheˍ yaˇ. Chaw chi teˇ hpaˍ yawˇ hawˉ e chaw luˬ jaˇ ce leh, chaw maˇ jaˇ leh yawˇ hawˉ paˍ maˇ cawˬ. A ceh leh cawˇ ve g'a ve, chi htaꞈ pa taw bon hk'aˇ g'a lawˬ piˇ tuˬ loˍ sheˍ yaˇ-oˬ, k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ k'oˆ leh, a htoꞈ te hk'e k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ piˇ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ tuˬ, bon hkawˇ tiˍ tuˬ chaw ha k'oˆ chehˇ yaˇ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ sheˍ haꞈ shuˍ sheˍ yaˇ-oˬ ce leh, chi htaꞈ pa taw nyi heˆ ngawˬ ce, shu lo ca g'a tuˬ chaw maˇ jaˇ leh, ca maˇ jaˇ leh chaw, oˇ ve nyi paˍ maˇ cawˬ ve leh, k'oˆ gaˇ yaˇ heˆ, chaw chaw maˇ jaˇ leh g'a piˇ tuˬ loˍ chehˇ yaˇ ve mvuhˇ na ve leh, chi htaꞈ pa taw nyi heˆ hk'e te saˍ laˍ teˇ hpaˍ nyi heˆ k'oˆ te leh, nyi heˆ ha leh bon hkawˇ maˍ tuˬ loˍ jaˇ chehˇ k'oˆ ve yaˇ leh, chi ve k'oˆ chehˇ yaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ. Hk'e te ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 6 ma, ka naˉ 7, 6 ma ka naˉ 2 ma awˬ hk'aw lo, yonˍ sheˍ chaw haꞈ ga pawˇ leh, ga taˉ leh naˍ chehˇ ve chaw haꞈ ga viˇ tuˬ, chi hk'e ve le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve yaˇ-oˬ ce leh, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 6 ma ka naˉ 2 ma awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ leh, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ-oꞈ. Chi hk'e te ve k'o, Hkriꞈ ve liꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui te biˇ la tuˬ yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ hkawˇ maˇ k'o liˇ hkeh k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ cawˬ chehˇ haꞈ g'a hpuˇ viˉ tuˬ loˍ sheˍ yaˇ-oˬ ce leh, chi htaꞈ k'oˆ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi heˆ awˬ hk'aw lo ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ chehˇ yaˇ leh, chaw ve teˇ g'aˇ tiˉ leh awˬ hkawˇ g'a kaꞈ tuˬ teˇ hpaˍ le chehˇ yaˇ-oˬ leh, chi a viˉ tuˬ caˇ tuˬ loˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve chi ve a le g'a viˉ tuˬ loˍ yaˇ leh, hk'e te ve a nyi heˆ dawˇ law sheˍ-oˬ. Chi hk'e te haꞈ yonˍ chehˇ yaˇ hk'e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hkawehˇ k'oˆ gaˇ ve, Pawˇluꞈ yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ leh, yawˇ k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ, nyi heˆ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ k'awꞈ g'a taˍ mvuh ve k'oˆ yaˇ leh, chi ve teˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi heˆ biˇ tuˬ yaˇ-oˬ leh, yawˇ heh haꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve hkawˇ maˇ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ g'a chehˇ leh, suhˍ g'a chehˇ leh, cawˬ g'a cawˬ teˇ hpaˍ yaˇ nyi maˬ nyi kaꞈ kiˬ le laꞈ g'a cawˬ pa taw, ngaˬ lo ve awˬ kehˬ chi ve kaꞈ leh teˇ pehˇ-oˬ, nawˬ chehˇ naˍ leh, a na cawˬ g'a cawˬ teˇ hk'a pe ve leh dawˇ chehˇ leh, chaw mawˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ htaꞈ awˬ miˇ nyi ma maˇ taˍ ve cawˬ yaˇ leh, chi pa taw a cawˬ g'a cawˬ teˇ g'aˇ ve leh, hkawˇ maˇ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo Kaˇ laˇ ve k'o nawˬ teˇ yanˇ htaˇ di leh, direct people to Christ ce leh, yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo sheh k'ai viˉ sheˍ hpehꞈ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ce leh Hkriꞈ awˬ hk'aw lo leh, a nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai viˉ chaw teˇ g'aˇ le, shiˍ k'oˆ a tuˬ le teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Kaˇ laˇ ve k'o nawˬ shiˍ ce kaꞈ mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, chehˇ maˇ teˇ yanˇ htaˇ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ 11 maˬ, ka naˉ 26 maˬ awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˇ paˍ cawˬ sheˍ leh, chi ve a teˇ geh mawˬ a ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˇ paˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aw maˍ tuˬ ngaˬ maˇ yaꞈ taw. Lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ hk'aw lo le leh, yaˇ taw sheˍ maˇ cawˬ ce leh, awˬ lawn oˇ ve G'uiˬsha yawˇ uˉ laꞈ shaˍ hk'a shuˍ leh, a nyi Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e ve kanˉ te sha le, a nyi heˆ yaˇ taw tuˬ maˇ loˍ leh, a nyi heˆ teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo te chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh, shu ca k'oˆ sheˍ le leh yaˇ taw tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha yawˇ uˉ laꞈ yaˇ leh liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, yawˇ ve tawˇ hkawˇ a yaˇ taw, teˇ nyi yawˇ k'awꞈ yaˇ loˍ gaˇ ve, yawˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ loˍ gaˇ ve, nyi heˆ le yaˇ taw tuˬ yaˇ-oˬ leh uˉ laꞈ yaˇ-oˬ. Chi pa taw cuˇ caˇ sheˍ awˬ hk'aw lo hpehˇ g'a naˉ ve leh, a shu yawˇ ve kaꞈ yawˇ ve cuˇ caˇ cawˇ ve yaˇ leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo le teˇ kiˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ ve, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ kanˉ te cawˇ ve yaˇ-oˬ leh, awˬ lawn k'oˆ ve yaꞈ nyi heˆ k'o, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ pa taw leh, chi hk'e ve haꞈ maˇ te ve leh, baˬ hk'aˉ shiˍ teˇ ceuˬ ve maˇ heˆ awˬ leh, a nyi shiˍ chehˇ yaˇ-oˬ, a nyi awˬ hk'aw lo k'oˆ hk'e te cuˇ yiˍ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ le k'oˆ loˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ ve laꞈ shaˍ hpehꞈ laꞈ sheˍ laiˉ ceuˬ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ leh, times awˬ ve nawˬ gaˬ laꞈ sheˍ, nawˬ ve shiˍ chehˇ la shu awˬ hk'aw a shu uˉ hkaˇ awˬ dawˇ chi ve, shu a caꞈ k'oˆ maˍ heˆ leh, nyi hehnˇ dawˇ ngaw nyi hehnˇ te g'a shu chi teˇ hpaˍ nyi hehnˇ te G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'awˇ bon cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, chi k'oˆ chehˇ yaˇ leh chi ve, k'awˇ bon cawˬ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve, suhˍ ma teˇ ma k'o, peꞈ leh, S, See, Live and Transform. Co ha hpawˇ lo mawˬ heˍ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ shuˍ ve pa ve teˇ maˇ cawˬ ve ce leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ chaw teˇ g'aˇ ve, co ha hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, chi ve haꞈ oˇ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi lehˬ awˬ g'aˇ awˬ hk'aw taˉ ve laˬ sheˍ. Suh a heˍ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ shehˍ suh leh, tuˬ maˇ gaˬ leh chi hehˉ yaw k'o, chaw teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ hk'a ve yaˇ leh, chi ve haꞈ pa viˉ chehˇ yaˇ mehˍ leh, i hehnˇ shiˍ chehˇ yaˇ, i hehnˇ la leh, hk'e te leh, g'uˬ na viˉ shehˍ pa taw, chaw awˬ g'aˇ awˬ le g'uˇ suhˍ hpawˇ lo i hehnˇ ve a shaꞈ pa ve sheˍ yaˇ, mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, chi hk'e te cawˬ yaˇ leh k'oˆ chehˇ yaˇ. Hk'e te ve, nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 10, 5, 17, awˬ leh miˇ taˍ leh, nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 10, 5, 17. Hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ Hkriꞈ ve hkeh awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 10, 5 ma 17 ma k'o, G'uiˬsha haꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te haꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, a nyi chaw awˬ suhˉ hpehˇ ve pa, peˍ pa sheˍ liˇ g'a cawˇ piˇ yaˇ-oˬ ce leh, peˍ pa chi ve Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ awˬ suhˉ hpehˇ leh, nyi ma awˬ peˍ pa maˇ leh hk'e liˇ, a nyi co a shaꞈ teꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ haꞈ peˍ pa ve sheˍ teˇ maˬ g'a cawˇ ve cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e k'oˆ laˇ sheˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve, awˬ miˇ leh lo story leh teˇ maˬ k'oˆ laˇ leh, taˍ leh, awˬ yanˇ neˇ gaˬ-oˬ. Yaꞈ chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a nyi hehnˇ cawˬ kiˇ ve haꞈ nyi hehnˇ hk'a sha na g'a gaˇ ve leh, chi ve haꞈ awˬ leh miˇ lo taˍ haˉ ve leh, awˬ chawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo hk'oˆ hk'e te maˍ chehˇ sheˍ haꞈ, a nyi hehnˇ hk'oˆ hk'e te g'a mawˬ le, a sha g'a na teˇ hpaˍ dawˇ mawˬ tuˬ shuˍ jaˇ leh, awˬ chawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo hk'oˆ hk'e te g'a mawˬ sheˍ, a nyi hehnˇ dawˇ mawˬ tuˬ loˍ sheˍ yaˇ leh, teˇ maˬ i hehnˇ awˬ ceh maˬ g'a viˉ sheˍ, nyi ma cawˬ yaˇ-oˬ leh, nyi ma cawˬ yaˇ, nyi ma teˇ maˬ hkawˇ taw ma tuˬ hkanˍ chehˇ yaˇ, awˬ ceuˬ ve haꞈ i hehnˇ maˇ dawˇ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'ai leh, oˇ ve yawˇ ve kanˉ ve g'a htaˇ hk'a gaˬ i hehnˇ cuˇ caˇ yaˇ-oˬ leh, shehˍ leh teˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˍ naˍ nawˬ nawˬ le a hk'aˬ na i hehnˇ a taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo mawˬ htaˇ hk'a gaˬ naˉ lo, g'oˇ pa le hpaˇ hk'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ teh piˇ yaˇ leh, ngaˇ maˬ teˇ maˬ yonˍ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ sheˍ yawˇ hehnˇ awˬ hk'aw lo cawˬ yaˇ. Chi ve teˇ hpaˍ haꞈ ngaˬ hui shiˍ yaˇ htaˇ, chi hk'e ve haꞈ a nyi hehnˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ, cawˬ cawˬ sheˍ, hpehꞈ cawˬ sheˍ teˇ ceuˬ leh, awˬ g'aˇ hpehꞈ chehˇ yaˇ-oˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyiˇ ceuˬ leh tawˇ chehˇ ve mehˍ, ngaˬ hui chi g'a htaˇ ve mehˍ. Yawˇ k'oˆ chehˇ leh, teˇ ceuˬ g'awˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo yawˇ gu na e viˉ yaˇ. Nyiˇ chi teˇ ceuˬ g'awˬ co ha hpawˇ lo i hehˇ pa viˇ tuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ dawˇ lawˬ sheˍ yaˇ oˬ leh, chi ve nyiˇ ceuˬ htaꞈ a nyi hehˉ hk'a nehˉ dawˇ nawˬ tuˬ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Yaˇ pehꞈ yaw awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo liˇ chehˇ sha viˇ tuˬ yawˇ gu na e viˉ sheˍ yaˇ. Gu na e viˉ sheˍ hk'a shuˍ a, co ha hpawˇ lo i hehˇ pa viˇ tuˬ heˆ yawˇ geh lo la leh yawˇ htaꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ a naˍ leh, teˇ nyi ve G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ awˬ pon htaꞈ dawˇ lawˬ laꞈ shiˍ chi ve htaꞈ g'a viˇ tuˬ, a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ chehˇ sha hk'a shuˍ cawˬ chehˇ yaˇ oˬ leh, chi ve nyiˇ a shaˍ leh awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ chehˇ yaˇ leh, chaw hkiˇ mvuh maˇ hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ. Yawˇ g'awˬ G'uiˬsha liˇ hpehꞈ leh, chaw yaˇ liˇ hpehꞈ yaˇ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ pehˍ pehˍ a, a tuˬ te chi ve hpaˇ ha teˇ maˬ hpehˇ hk'a ve naˍ dawˇ ca k'oˆ chehˇ yaˇ leh, Hpaˍriˍsehˇ leh ve liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ hk'e leh k'oˆ yaˇ pa taw, yawˇ hk'aˇ k'oˆ sheˍ, yawˇ G'uiˬsha liˇ hpehꞈ chehˇ sheˍ yaˇ oˬ. Gu na e tuˬ la sheˍ yaˇ oˬ leh hk'e k'oˆ maˍ piˇ chehˇ yaˇ leh chaw teˇ hpaˍ htaꞈ. Hk'e pa taw chi ve htaꞈ nyi hehˉ na ma sha pa taw, nyi hehˉ chi hk'e te k'oˆ chehˇ yaˇ oˬ leh, yawˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ oˬ. Awˬ g'aˇ taˍ nu ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi hehˉ dawˇ shiˍ te k'oˆ yaw shiˍ teˇ hpaˍ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ g'a ve cuˇ caˇ shawˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, na e ceˇ G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ awˬ pon maˇ k'oˆ leh, a shu yawˇ hk'aˇ teˇ kaꞈ shiˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ leh, a nyi hehˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na leh, g'a tuˬ cuˇ caˇ shiˍ yaˇ oˬ leh, na nyi yaˇ chi tuˬ hk'e taw, nyi hehˉ a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ pehꞈ shaˍ oˬ leh, teˇ g'aˇ meh teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ hk'a ve cawˬ sheˍ ngaˬ ha caˇ sheˍ ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha oˬ, nawˬ bon chiˇ mvuh sheˍ. Yaˇ nyi yaˇ taˇ hk'e sheˍ bon sheˍ nyi ha, nawˬ yaˇ paˍ yaˇ mvuhˇ chi ma awˬ hk'aw lo mehˆ g'uˇ suhˍ la leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ a g'aˇ la teˇ teˇ g'aˇ Paˍ oˬ, nawˬ yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve shiˍ hk'oˆ la leh ngaˬ hui ve chaw yaˇ htaꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˬ sheˍ hk'a shuˍ a, ngaˬ hui teˇ hpaˍ na ve hk'e g'uˇ suhˍ hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ le a. G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ geh chehˇ leh shiˍ hk'a shuˍ ga leh ga la sheˍ. K'ai teˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ pa taw awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ cawˬ ve yaˇ, beˬ shiˍ lawˇ sheˍ, to shiˍ hk'aˬ shiˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ cawˬ ve yaˇ, nyi ma kawˇ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le ve a teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ leh ngaˬ hui tuˬ shiˍ yaˇ oˬ. Liꞈ leh yaˇ nyi yaˇ chi awˬ hk'aw lo le a, nawˬ yaˇ paˍ saˍ laˍ, ceˇ caꞈ saˍ laˍ sawˍ le a, yawˇ yehˇ a kaꞈ k'o g'a chehˇ yaˇ oˬ k'oˆ lo k'oˆ ve, yawˇ chehˇ a naˆ k'o shehˆ pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon yehˬ cawˇ ve la nawˬ a poˍ nyi ma piˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, yaˇ chi hk'aw lo ngaˬ hui a ga na Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ ma lehˬ yawˇ a tuˉ nawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ a bon lawˬ ve chehˇ ve yaˇ oˬ. Yawˇ lehˬ a g'aˇ cawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo a na chehˇ sha cawˬ sha leh, nawˬ ve k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ maˍ leh nawˬ ve kanˉ ha k'awꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ shiˍ hk'a shehˍ hk'a leh gaˬ ve sheˍ. Yaˇ nyi ngaˬ hk'a k'oˆ hk'a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve sheˍ lawˬ shiˍ hk'a piˇ. Ngaˬ hui ha jaˇ sheˍ htaꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh cuˇ leh a hpehꞈ sheˍ ve chiˇ mvuh lawˬ shiˍ yaˇ oˬ. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha bon naˍ ve